Aye baba Marisela, kara nchwango nchwango gocha. Ere nkoboria, ritoke eri riane rire maate iga iga, ning'o oritwa? Mogaka, ritoke inche natwete. Ogatwa ritoke riane? Riao gose riaito? Ritoke ase neriaito natwete. Igo nomanyete ng'a ritoke eri omonto narenge orenge gocha rero inde agore ritoke eri, ang'e ebesa ebwenerete. Inche namaete goikera abwo ng'a monto ngocha arenge ache koiywa ritoke. Inche naro ritoke konya koria akong'ire, tiga ango ong'onie nyore akabesa akwo nkorere emechando yane. Naki ende otantebetie? Naki otarantebi ng'a ng'a ritoke ngwatwete? Ngotebi bono aye mbire ngogokora otari gontebia. Lasima ngotebi ng'a nature ritoke? Ebinto biaito bire mogondo gwaito. Nkoripoti ng'a ngotunde ritoke? Nabo ere iga ebinto kobire mogondo gose omonto obwate jukumu ya okobitenenera ninche omong'ina. Naende naye okorara Ritoke tano riane tano. ng'ombe, ritoke riane ng'ombe bori, ritoke riria riane mbwate ritoke nsemereti, narenge gocha ninche gosokera ase abasacha bande na inche erinde bono inki ogonkorera iga lakini? Ng'aki ogonkora ogomotu lakini? Ebesa ing'a. Okwabera tari bono iga nkokwabera. Egento kende, egento gekongechi nokombwati korwa magega, okombwati korwa magega, gonsareria ase nasoire, eki na egento ekebe. Nkwanya korora nonye na erituko erimo ngochi gokobwatia, nonye ndiria gwandisappointeti, tinchieti gokorigia because enaroche decision eria kwamegeti, nkayesika. Ngateba, Tingokobwatia, aye naye kwamua buna omonto gosoka. Ngateba, Basi, inche tiga mpambane nobogima bwane, nabobe obororo, nabobe obobe, neba ki naeterete ebinto ebikong'u, ngateba, tiga ndemererie. Nacha ere, aerire. Bono iga kongochia kobwena, naende oirane gontanokia, eki tari egento ekebe sana orabe gogonkorera. Kemunto nakwabeire, naende nakwaberete kare, lakini koiranerana ntokonyara, ntokonyara koiranerana pi kemunto inche naye ntokoba amo. Eki nakio obwenerete ko understand. Kemunto nagwanchete riria, bono iga yaya. Maybe saii tobe abanto baria togokwana tu, abasani baria ba kawaida. Gokonyorana nchera, gwankwania, gingokonyora nagokwania, esimi yane korang'akere tokwane mbuya mbuya igo, egento buna ekio naki torakore. Lakini bono ng'a toiranerane tobe omokungu na omosacha, inche naye tomenye amo, tekonyarekana, eyio tekonyarekana. Already saii, nimbwate omonto, ntataeti gokorera ebinto gwankorerete. Omanyete saa eyio ere na tokoiranerana naye, oyombwate goika amotese buna gwantesete. Tintaeti gotesa monto. Igo ntagete ong'a understand kemonto. Ase obwanchani boria twabwate inche naye, gaki nkogosaba nkogosorora, ontige ng'enderere na uhusiano yane eye mbwate saii na Nyabeto. Alafu inche naye nabo tokoba abasani, twanyorana twakwana. Tiga gontebia erieta eri, nki eki gwantebia? Sagini, ting'icheti iga tokwanere amang'ana omosubati oyo omosike oyo. Enache igaa tokwane amang'ana ane inche naye. Kwarire amang'ana amange, gwakwanire amang'ana amange, nimanyete okoyakwana otoboanga ase eng'encho ya okogechigwa. Sagini, nonye Peter mbaetanete na Yeso, lakini mbaigete bakairanerana. Abanto nabange bagoetana, nonye nonye Uhuru mbaetanete na Ruto, lakini bono mbuya bare, abanto nabange. Ng'aki gwateba nkoe ebesa? Ebese nero ntagete iga iga ebese ye ritoke Eh. riria riane ria inche tindasaba besa ende, eye ritoke riria riane, ri ninga kwaonete lakini. Tegerera omogaka oyo nkoerese naende onyigwe. Nomanyete ere chideni ere enga mbwate omochie oyo? Amadeni ya abanto mbwate isiko igaa. Egento otaete omanye neke, ritoke tari monto onde naonereti, ritoke eri naete omogambi, chideni chiaye echi nagokea, chibesa chiria ang'ete ngaakanere omwana esukuru. Omogambi gwateba? Ee bono. Ere ne- nere kwairire Nere chiaye? naete ritoke. Okamoa ritoke riane? Ee chibesa chia Ngemete? esukuru chinagokea. Riane? Ee. Genda omosabe ritoke riao. Ngokoraga ande. Heh. Inche mbotambe ngokoraga ng'a aye nomogambi tekari bosa. Timori Omogaka bosa bobe. otware amasikani. Timori bosa. Esike. Omogambi. Kera kera engaki nomogambi, kera engaki nomogambi, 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 nomogambi. Iga acha akataka bono kogamba bwana iga igoka nakogamba tari kogamba ekenyoro eke gionsi. Nagotebi igo Mpaka omogaka ritoke oyo. mpaka ritoke riane ri ritoke riane gaki ritoke riane ritoke riane ah! Ritoke riane ring'ombe ring'ana iga ri o korwa iga aria mpaka igaa rikobekwa epickup richore rioka. Gwakorire korera? Gwakorire nakoboria? Omogambi nimbwate eright yokomoa kende gionsi kere ase omochie oyo omisati, gose ngeisane chibesa chia omwana aakanete esukuru. Marisela one, Marisela one omong'ina one gaki, inki ogonkorera aya iga? Inki gose kwamboria omorembe? Omorembe naye omonyene bweboreti. Igo obwate abana otamanyeti naki okobabanga. Bono rende gaki, nkwagwenerete bono ontebi ng'aki, ritoke rire iga aria, tiga toe omogambi oro to yaani togambe nyomba toigwane, tari tochake goko koengererania ekabira eye iga, ekenyoro getegererete. Togambe toigwane, koirete chibesa chiane naende nechie ritoke okomboria, ritoke okomboria ase naira, chibesa naye korire omogambi, okaira, aye naki omonto oo, naira omogambi ritoke ekere chiedeni ekee naende nkomboria ore, takong'inyori. Takong'inyori omogaka oyo aya, takong'inyori. Chibesa chiane mong'e, chibesa chiane. Kemunto, kwanza ntagete nkoborie rero, nanya gokoboria nonye rituko erimo, inche riria twarenge naye kare. Magoso nare nakorete gocha asore mpaka akagera okagenda. Gento nkero nagokorerete aye tong'ainereria teba aye, eki nagokorerete ekibe mpaka ekagera okanywa buna omonto omong'ao. Gento nkeiyo nagokorerete. Omonto oria gwanywometwe gochia asare, egento nkero abwate ke kiarenge ekiya kobua inche. Egento nkere kwaroche asare. Nagotebia tokwanere amang'ana aito. Aa, mbuya omanyete goika torigererie chinsemo chionsi. Oria nobwana nabwate omotwe. Obwana, lakini omanyete nonyomire mpaka okarwa eruchiombe. Kemonto gwetananire gokatiga bwoo okarua ase kwanyometwe ne chiombe. Ogwachire bono naende oche kong'iranera, gaki bono aye oroche ninyarekane, ncha gotwara bono, omanyete bono aye na omokungu bwa omonto, ncha gotwara omokungu bwa omonto, omonto onde omong'ao, omonto bwekomiteti mpaka agakora mokaye officially agakoruera mpaka chiombe. Nenyarekane, omonto mwamenyire nere. Inche twarenge naye obosani, tocheti omenye nka, oria igo kwamenyire nere mwaye. Oroche nenyarekane kemunto? Gento nkebe getanyarekane. Sign. Neba nachete abwo ase ogoteba, ekemanyererio nkari ng'a tinchieti kweba ng'ai twarwete naye. Naki ekogera yambereire egasi, komanya obogima obo igo otaiyo. Aye omanyete nakobegete enkoro. Naki gekogera ng'a nimbwate omoyo oyio ntete toiranerane. Naende, tindi tayari gokolose whatsoever.